Лӕгмарыны цау 16 январы Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленимӕ фехъусын чындӕуыд Цхинвалы районы Арцеуы хъӕуы раздӕры хъӕууон клубы бӕстыхайы ӕнӕцарды уӕлтӕй кӕй ссардтой 43-аздзыд Арцеуы цӕрӕг Дудайты Марикы. Ацы факты фӕдыл уголовон хъуыддаг лӕвӕрд ӕрцыд Генералон прокуратурӕмӕ. 16 января 2018 года примерно в 19.25 поступило телефонное сообщение в УВД Цхинвальского района о том, что в село Арцев в здании сельского клуба был обнаружен труп гражданина Дудаева Нодара Владимировича, 1974 года рождения, с огнестрельным ранением головы. На место происшествия сразу же выехали оперативно-следственные группы УВД Цхинвальского района, МВД РИО, а также Генеральной прокуратуры. По приезду на место происшествия принятыми неотложными оперативно-розыскными мероприятиями был установлен подозреваемый в совершении данного преступления. Им оказался житель того же села, гражданин Газиев Вячеслав Герсанович, 1985 года рождения. К сожалению, на данный момент установить точное местонахождение подозреваемого не представилось возможным. На данный момент проходят все необходимые оперативно-розыскные мероприятия по установлению и задержанию подозреваемого в совершении данного преступления. Давд машинӕйыл тындзыдта Хуссар Ирыстонмӕ, фӕлӕ йӕ зылын фӕндаг ӕркодта рӕстӕгмӕдарӕн изолятормӕ. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты органтӕ сбӕрӕг кодтой фыдгӕнӕджы, кӕцы 12 январы Цӕгат Ирыстоны Алагиры районӕй адавта Зӕрӕмӕджы электростанцы кусӕджы машинӕ. Зӕрдӕхсайгӕ дыууын авд азы Цхинвалы цӕрӕг урӕд ӕрцыд оперативон кусджыты архайдӕй. Ныртӕккӕ ис рӕстӕгмӕдарӕн изоляторы. Сотрудниками уголовного розыска по подозрению в незаконном приобретении имущества, заведомо добытого преступным путем, а именно автотранспортного средства ВАЗ-212140 «Нива», которая похищена была в республике Северная Осетия, был задержан житель города Цхинвал Кулумбегов Алан Урзмагович, 91 года рождения. По данному факту ведется расследование, возбуждено уголовное дело. Зӕрдӕхсайгӕ рахызт контролон уадзӕн пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уылты мӕнг регистрацион нысӕнттӕ ӕмӕ документты руаджы. Тох хӕцӕнгарз ӕмӕ наркотикон барӕдты ныхмӕ. Ивгъуыд къуырийы кӕрон мидхъуыддӕгты органтӕ райдыдтой уадзын оперативон-профилактикон ӕмӕ рейдон мадзӕлттӕ хӕцӕнгарз ӕмӕ наркотикон барадтӕ парахат кӕныны ныхмӕ. Рейдон мадзӕлттӕ уадзынц паддзахадон автоинспекци, криминалон милици ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Ацы мадзӕлтты фӕлгӕтты ма ӕмгуыстгӕнгӕ милицийы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц нозтджын шофырты ӕмӕ автотранспорт ӕнӕӕмбӕлон гӕххӕттӕй чи скӕры, уыдоны. Ныридӕгӕн рейдон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Къуайса ӕмӕ Знауыр районы, цӕй фӕстиуӕгӕн бӕрӕг ӕрцыдысты фӕткхалджытӕ. Рейдон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты горӕты ӕмӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Афӕлгӕст ивгъуыд азыл ӕмӕ ног хӕстӕ ног азы. Абон Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд 2 017 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Управленийы кусджытӕ ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты дасдзинад хъахъхъӕнгӕ, фыдракӕдтӕ ӕргомгӕнгӕ, фыдгӕнджыты агургӕ ивгъуыд аз балхынцъ кодтой ахӕм фӕстиуджытимӕ. 2 017 азы нысан ӕрцыд 25 фыдракӕнды, уыдонӕй ӕргом ӕрцыд 20. За прошлый год всем службам УВД Цхинвальского района зарегистрировано 25 преступлений. Из них раскрыто 20. За аналогичный период прошлого года зарегистрировано 37 преступлений и раскрыто 33 преступления. Раскрываемость в 2017 году составила 80%. А в аналогичном периоде прошлого года составила 89,2%. Процент раскрываемости выше, но с другой стороны количество совершенных преступлений в прошлом году уыдон дӕр уыдысты фылдӕр нӕ куыстыл уый дӕр фӕзынди, что когда бывает совершено больше преступлений, то и процент раскрываемости, ну, раскрытых преступлений тоже бывает. Хотя процент раскрываемости мог быть в этом году выше, фӕлӕ ашхопна показатель цъус-цъусдӕр рашыдысты. По линии уголовного розыска у нас было совершено 22 преступления, из них раскрыто 17 преступлений, что составляет 77,2% преступлений. А за аналогичный период прошлого года у нас было зарегистрировано 27 преступлений, из них было раскрыто 23. Составило это 85,2%. За 2017 год тяжких видов преступлений у нас было зарегистрировано 11. Из них было раскрыто 7, раскрываемость составила 63,6%. В аналогичном периоде прошлого года тяжких преступлений у нас было зарегистрировано 16, раскрыто было 12, что составило 75%. 2017 азы Цхинвалы районы нысан ӕрцыд иу стыгъды цау, кӕцы ӕрцыд ӕргом. Ивгъуыд аз ма Цхинвалы районы регистраци ӕрцыд ӕртӕ къӕрных кӕныны факты, кӕцытӕй ӕргом ӕрцыд дыууӕ. Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы куыст районы прокуратурӕйы ӕрдыгӕй нымад ӕрцыд рӕстӕмбисыл. Хыгъдон ӕмбырд ма уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕнӕн управленийы. Управленийы кусджытӕ ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕдтой ӕхсӕнадон бынӕтты массон мадзӕлтты рӕстӕджы. Зӕгъӕм, 2010 азы управленийы кусджытӕ сӕ службӕ хастой 92 культурон, массон, религиозон, политикон ӕмӕ спортивон мадзалы. Ацы мадзӕлтты ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕдтой 4000-ӕй фылдӕр милицийы кусӕджы. Фадыгон инспектортӕ ивгъуыд аз ӕрбиноныг кодтой 300-мӕ ввахс бинонты ӕмӕ сыхӕгты хсӕн хъаугъатӕ. Хӕдзаргай азылдысты инспектортӕ 7000-ӕй фылдӕр хӕдзарыл. 2017 азы инспектортӕ скуынӕг кодтой 600-ӕй онг гӕны къутӕры. Паддзахадон автоинспекци дӕр сарӕзта хатдзӕгтӕ 2017 азы бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ снысан кодта ног хӕстӕ 2010 азмӕ. Автоинспекци тох кодта фӕндагон змӕлды фӕткойтӕ халджытимӕ. Республикӕйы территорийыл ивгъуыд аз нысан ӕрцыд 41 фӕндагон-транспортон цауы. Уыдонӕй дыууӕн иу авари ӕрцыд горӕты. Цӕфтӕ райстой фӕндзай иу адӕймаг. Уды зиӕнттӕ нысан не рцыд. Фарон авариты фӕстиуӕгӕн фӕмард ӕртӕ адӕймаджы.